Myanmar News ottí MRTV hoilé hoó, uggúa 9 MRTV buli hoi banaiyé, 7 MRTV buli hoi banaiyé ehón. Ítara news ottí tulí baade hoódde ki PDF Pawang manúic ókkol, Lana Kaing ókkol, ítara apuesik ókkol fañszon, tará wafes Allah wang yadde goillé gái militaryr kanunor bútore. Buijjó né? Ítara hom ronir, hon zagar, hoddúror, hon thikanar híin ó hoóider, tarare yó hoóider. Kiyal goijjó no? Ki hoódde? NUG r manúic PDF, NUG r manúic fañszon, tará apuesik. Ítara ere militaryr fúañti boitók óiye gái, tará ere goillí de, goillí de aiccé. Yián hóbor zanai der, híya baade lamba hotá no hoó mana, ekkana ekkana gorí hoó mana. Híya baade Kayange PDF ore eri di felibo kop. Mui yián mui hoómor de hotá mui lot famor. Toi Kayange cúru goijjé, Kayange ódode gol háibo, Kayangore gol dibo. Kalla PDF ine. Hálote buzá zar de ki Kayange yó ehón Kayangor maiyafuain de yó sufu gorédde sugó dahá zar. PDF boinné de NUG boinné de apuesik híinore Kayangor maiyafuain de tulí ekkuare dholar hádde hádde sudde dahaidde híin ekkuare clear gorér uwá. Ítara edda hoti dholar hár, ar edda hoti petulu dure marer, petulu dure asé, military loi lorai gorer. Ere ítara eto bosór óiye de aziya, ítara lorai gori adde honi mikká ekkán military re kuno dholare baijje de hoda nai. Iya añárattú line fira fela foribó, line dusara ówa foribó. Iya, héng honor mane ki, Kayang ra Kayang ói zaibó goi. Ítara ra ítara ói zaibó goi. Kalla NUG r bútore manúic thík nai, ítara kessú foicá óinna boni giyé goi, kessú military r bútore goli zar goi, ar kessú lana cá gorer, ar kessú doura mora kessú dibe dóri giyé. Clear ítarar bútore bata sadana ekkán yián ne goróde tará, ítarare hoóde tuor ókkolore. Bugda bata aziya, bugda bata sadana aziya Rohingya Muslim ókkolore tembong zase tuáñra bugda bata, buta bata sadana ókkole amiyó bata cúnco gorí buli hoi. Tuáñra kúi kara gori maijjé de no niki? Rohingya Musolman ókkolore. Ín no niki? Tuáñra amiyó bata sadana cúnco goróde manúic ne. Hé? Miro bugda batar bútore, tuáñrar bútore beggín keling gijje, beggín bugda batar bútore hosara, beggín ite hoi dahádde lamba gori. Steady ya hoi dahádde ite Kayang Musolman ite. Hare bugda batar tuor ókkolore hoódde. Tuáñra goródde ki, tuáñra uru zaiyadde falana mosjid asé, mosjidor mazé manúic nai, falana nai, miyanore giya gori fela uru fela, tuáñra loi ki sengin loi. Amiyó batana sadana buli hoi, sunja gori asé, miya online loi mili, miya online asé, tuáñrare tula di, tuáñrare asé. Dormo feseliyate Rohingya Musolmanor maze kocoli hoódde, Amerikar maze hoódde. Ite hotá endilla gori kalla hoór, héng hoile, hoódde hakikot hare hobar ne? Aung San Suu Kyi re nam dóri hoban gori Aung San Suu Kyi re hoódde no. In NUG re hoódde. Kiyólla hobar ne? Aung San Suu Kyi ye Fatima, Sudi, Fatima, iba ye zase mani Amerikan giye, Amerikanor maze tiya tuaye, Fatima goijje. Buijjó né? Tóile era decor bútore zai, decán hoóde fiyák gorí diye. Yar agottí ítara beggíne Aung San Suu Kyi la moijjíl, saiyó, ya Fatima matar atin. Tini hare hoóde NUG re. E Fatima iba ye hoóde decóre ate komore fiyák gorí félai. Tini hoóde hare NUG r maincóre ya. Nam no dile Aung San Suu Kyi re hon mane ki NUG r maincóre hon. Iba hoóde Fatima, Fatima Amerikan giye, Amerikanottí zaiyadde, foicá háiye, dholar háiye hoóde maigge, decót zai hoóde dec fiyák gorí diye. Ítara lain bodoli di fare. Ótoba ne, hoódde hare NUG re hoódde. Tóile NUG ye dholar hát dire, tóile manúic maijje de hín NUG r maincé. Honi mikká rasta de na yar. Aung San Suu Kyi re hon mane ki dec fiyasi gore, mane ki Fatima hon mane ki dec Amerikan zaiyadde asé mane, nendilla hotá honor mane ki? Ói za ki? Rasta de boni giya, gura Amerikan de hono NUG MNUG kessú no sari, hín nai, hín clear ói giye. Fottu mane ói zaibo NUG MNUG. Hé? Toi ki ói giye ehón? Ekkuare halas. Tóile NUG r bútore ite hoódde riya kocoili ya nam no dóile in NUG re hoódde. NUG eti accá mat bazi giye goi, military r bútore gola goi. Óile iba, e maiyafuar sinat odun hotá leikké. Ere añárar ARSA r buli hoi adde leikké. Ibá ARSA ye biya goijjé buli hoiyé de leikké de no Mogor. Punzaim hé mikká gorí leikké. Beci giya gorí adde. ARSA r logot de. Tóile híyanor mana endilla gorí leikké de ki, ARSA r fuainde biya goijjé, Musolmane biya goijjé, tar baade, héng hoiyá de no leikké uá. Mogor ARSA r logot kán diyé, tóile fua uggúa dahár, ar fúngottí manúic uggúa dahár. Íba baf, ar fua uá asé, ar maiyafua ibá. Tóile maiyafua ibá ye hoódde ki, cúm cúm ói giyé goi, te keén goijjum bafir, hoódde nai yó ehón fua uggúa asé, yíanolla honó kessú, hotá yó hoói no farir, maa bola ki óibo de yíano hoói no farir, hoódde, bafir diriya fua uggúa óiye, fua uggúa asé hoódde, baf hoódde cúm ói giyé goi. Héng hoódde yíanor mana ki abar né? Ere Bormar maiyafua uggúaye hotá tuli ainné. Mui buzóm de ki alamot, Bormar maiyafua uggúaye hotá tuli ainné de ki Mogore hóraf hotá hodún hoiyé. Mogore hóraf hotá hoiyé de ki, tuáñra Rakkain ókkole zasse Boma Lumi ókkole Rakkaingor maiyafuain ham goijjé, Rakkaingor maiyafuain ham goijjé de yíanor zoriya Boma Lumi ókkolore hondilla gorí maijjó de yían tuáñra. Hone hoódde Bormar maiyafuaye, hondilla gorí maijjó de yían. Híndilla gorí marat madín añárattí document beggín attí za kep gorí raikké, añára tuli dóri táikki hín, añára sair hí. Hín añára dile bodac no gorér, añára bodac gorí no faijjum, añárar lo alok, añárar lo Bormar lo, Mogor lo no. Kél goijjó. Tóile Bangladeci ókkole de asé, mani Bangali ókkole hoódde riya Bangladeci de héng hoiyé hoór. Tarfore de asé, tuáñrar maiyafuaindóre eéngorí loizai biya gorí adde zena gorédde hoóde. E affúi horí giyé hoóde yá. E affúi horé. Tuáñra aziya iín mone raikkó, Boma Lumi ókkolore de asé, tuáñra maiyafuain biya goijjé de hondilla gorí tuáñra maijjó de yían. Hín añárattí monot asé. Bormar lo alok, tui alok. Buijjó né? Zati uggúa hoóde Borma. Añára iín no foraiyum, añára foraiyum buli mone goijjón né ki hoóde? Añára hoóde Mogore. Tuáñra iín mone gorí raikkó. Mere tuli diyum bolla ottí video íba yá. Maiyafua íbar. Híyan loi tak gorí hom hoó zadde uá. Tóile yá yó hás gorí fúngor mazé, fotór mazé dahá de hín, óde Bangla Mog. Bangla Moge biya goijjé de yá mui buzóm de. Bangla Moge biya gorí fua uggúa ine yá uitaré ARSA r gulir mazé mori giyé goi de hálot híndilla sukó dahá zar. ARSA r gulir mazé zete mori giyé goi, íbaye zai adde interview gorí, yíanor mazé hoódde ki, ARSA r nam no dórer, honíkkar nam dórer. Mani, ARSA r iye biya goijjé de hé sistan gorí adde no hoiyó, Mogor hé punzain gorí leikké, saiyó. Moge biya goijjé de no hoór. Mogor buzóm de ki íba Bangali maiyafua, óde Bangladecor Bangla koum ókkolore biya gorá diyé de, noóile, e kulor maiyafua níbo. Arkanor híkka Mogor maiyafua óibo. Te bera zettó mori giyé goi, te hér bútore de asé mani, híba hoitó sadde bera báiye mori giyé goi, fua uggúa asé, sinta gorí de ekkana falana dosana hoóde endilla undilla, héng hoódde uá. Ín lamba hotá hér lekí diyé de Mogor, saiyó na ki punzain gorí lekí diyé. Hítara hín zane Moge. Ar tóile hín Moge zane, hín añárattí no zane de maincé.